Aloha nui kākou e nā hoa hānau, e nā um, hoa e ʻimi mau ana i ke ala kūpono. Um, mahalo nui no ka hui ʻana me mākou i kēia lā a, a ma kēia lā a mea, kēia hālāwai kula kāpaki Um, eia, aia wau, ʻo Pōmaikaʻi Perry, ma kēia hālāwai, Keliʻikanoe Mahi a me Kehau Peʻa, a e hoʻomaka kākou me ka pule na Kehau. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe, ke Akua mana loa, eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki, ʻākoakoa ana ma nei hālāwai, me ka mahalo nui a me ke aloha nui iā ʻoe, ke Akua. Mahalo i kēia hālāwai i hiki iā mākou ke walaʻau e pili a kūkā kamaʻilio e pili iā ʻoe. E hō mai ka ʻike ma luna o mākou E kiaʻi mai a e noho pū mai me mākou ke ʻoluʻolu i hiki ke um, hoʻā ʻia a hō mai ka ʻike. A um, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ʻia ana i mua ou me ke aloha nui a me ka haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo nui. A e, i kēia lā e aʻo ana ʻo Keliʻikanoe uh, iā kākou. No laila, mahalo. Aloha nui. Aloha mai kākou. Uh, mahalo no ko kākou hui hou ʻana i kēia lā, kēia pule nō hoʻi. E uh, kaʻana wau i ka mea a kākou e uh, nānā ai no kēia haʻawina nei. A uh, ʻo ka haʻawina i kēia pule, uh, ka, uh, kēia pule ka lā 18 a i ka lā 24 o ʻApelila, ke holo nei nō nā lā, ʻaʻole anei? A ua pili ka haʻawina i ka puke ʻo Puka ʻAna, a ʻo ka mokuna 18 a i ka 20. A ʻo ka manaʻo nui o ia mau mokuna ʻekolu, ʻO nā mea a pau a Iēhova i ʻōlelo mai ai, e hana mākou ia mea. A no laila, ʻo ia he manaʻo maikaʻi kēlā no kākou a pau. A ʻo kēia uh, kiʻi o ka mauna o Sinai, no laila, uh, pili kekahi māhele o ia haʻawina i kēia mauna, i kēia mauna nei. A no laila, ʻo kekahi mau manaʻo uh, no kēia mau mokuna. A uh, ua hoʻohana wau i kēia puke nei, he kōkua ia noʻu uh, no ka hoʻomaʻalahi ʻana i ka ʻike. A no laila, ua hōʻuluʻulu wau a ua kiko, a unuhi wau a kikokiko i nā manaʻo nui o nā mokuna a kākou e nānā ana i kēia pule. No laila, ka mokuna 18, Pili ia moku, mokuna i ka hana a ko Mose makua hūnōai kāne, a a Ietero, a na Ietero nō i hāʻawi aku i ka mana o ka ʻoihana kahuna Melekisedeka iā Mose. No laila, pili kēlā mokuna i kēlā hana. A laila, ʻo ka mokuna 19, a pili i ka wā Pentecost, ʻaʻole i loaʻa kekahi huaʻōlelo, a ʻo, ʻo kaʻu i ʻike ai. Inā he huaʻōlelo e hōʻike mai iaʻu. Um, akā he 50 mau lā ma hope o ka ʻaha pākoa, a mālama ʻia ia ʻaha. Um, ʻaʻole wau kamaʻāina loa i ia ʻano ʻaha, pono wau e hoʻonui ʻike, um, akā pili kēlā mokuna i ia wā. A laila, um, ma ka mokuna 20, hāʻawi ʻia nā kānāwai he ʻumi. A uh, nā mea nui a nā Kalikiano e hahai ai. Um, a laila ma hope, i mea uh, i ʻike ʻoukou, ma hope o ia mau mokuna, ma ka mokuna 21 a i ka 23, hāʻawi ʻia ke kānāwai a Mose, a ʻo ia ka Law of Moses. No laila, he mau manaʻo nui kēlā. A laila, a i kēia manawa, e, e nānā ana kākou, e walaʻau ana kākou no ka mahele mua, a um, hiki iaʻu ke komo pū i ka hana a ke Akua. A hiki iā kākou, ʻo kēia ʻano ʻekalesia, ʻaʻole ia no hoʻokahi wale nō ʻano uh, kahu e, e alakaʻi ai iā kākou, na kākou a pau e komo ma kekahi ʻano. Uh, no laila, hiki iā kākou a pau ke komo pū i ka hana a ke Akua ma kekahi ʻano. No laila, ua manaʻo wau e heluhelu kākou um, i kēia mau paukū, uh, ua komo, ua komo kekahi mau paukū i waho o ka 21 a i ka 22, e, e, hua, e huikala mai iaʻu. um, akā, pili kēia mau mokuna i uh, iā Mose a me kona ʻauamo nui ʻana i nā kuleana no ka ke alakaʻi ʻana i kēia, uh, kēia mau hoahānau. A uh, ua aʻoaʻo kona makuahūnōwai kāne iā ia e hoʻokuleana i nā, nā kānaka ʻē aʻe uh, i mea e, uh, i ʻoi aku paha uh, ka maikaʻi nona iho. No laila, e heluhelu paha kākou i kēia mau mokuna. Um, no laila, e Pōmaikaʻi, hiki paha iā ʻoe ke hoʻomaka me kēia mau mea ʻelua a me ka mea ma hope o kēia kiʻiona. Um, hiki, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai. ʻAe. ʻAe. No laila, 14, a ʻike ka makua honowai kāne o Mose i nā mea a pau āna i hana ai i kānaka. A laila, ʻōlelo aʻela ia, He aha kēia mea āu e hana nei i kānaka? No ke aha lā e noho ʻoe, ʻo ʻoe wale nō, a kū maila nā kānaka a pau i mua ou, mai ke kakahiaka mai a ahiahi? ʻĪ akula ʻo Mose i kona makuahōnōwai kāne, No ka mea, ua hele mai nā kānaka i oʻu nei e nīnau i ke Akua. E ʻoiaʻiʻo nō, e mae wale ʻoe, ʻo ʻoe a me kēia poʻe kānaka me ʻoe, no ka mea, ua kaumaha kēia mea iā ʻoe. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hana, ʻo ʻoe wale nō. Mahalo nui iā ʻoe. A laila, ʻo kēia ka, uh, uh, ka hopena ma hope, e Kēhau, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau mea ʻelua? Eia hoʻi kekahi, e hoʻomākaukau ʻoe i poʻe maiau o nā kānaka, he poʻe makaʻu i ke Akua, he poʻe kānaka ʻoiaʻiʻo, a huhū i ka waiwai ʻālunu, a e hoʻonoho iā lākou ma luna o kānaka, i luna lākou no nā kaukani, i luna nō hoʻi no nā haneli, a i luna no nā 50, a i luna no nā ʻumi. Na lākou nō e hoʻoponopono i kānaka i nā wā a pau, a ʻo nā mea nui a pau na lākou e lawe mai iā ʻoe, a ʻo nā mea liʻiliʻi, na lākou ia e hoʻoponopono, pēlā ʻoe e māmā ai a na lākou e, e amo pū me ʻoe. A ua, ʻaʻole wau i maopopo i ka manaʻo o kēia huaʻōlelo, no laila, ua kahiauli ʻia. Um, mahalo iā ʻolua no ka heluhelu ʻana mai. A no laila, me ka noʻonoʻo pū ʻana i kēlā aʻoaʻo iā Mose, a i loko nō o kona aloha i ke Akua a me kona aloha i ka hana a ke Akua, a me ka ke aloha o ka poʻe, a ʻauamo ʻo ia i nā kuleana pau. A i kekahi manawa, ʻike kākou i kēlā ʻano kanaka, um, pehea kākou e kōkua ai i ke alakaʻi? Pehea, um, he manaʻo paha, he mau nīnau kēia no kākou, akā, inā he manaʻo no kēlā kumuhana, a pehea e komo piha ai i ka lawelawe ʻana i nā hoahānau ma ka ʻaoʻao o, ka, o, o ko kākou ʻaoʻao, a i ʻole pehea e kōkua ai i ka poʻe e ʻauamo ana i nā kuleana he nui? Um, he manaʻo koʻu. No laila, uh, ma ka heluhelu ʻana i kēlā mau paukū, ua ʻano ʻakaʻaka wau iaʻu iho, no ka mea, ʻo wau paha kēlā, ʻo ʻano, you know, ma ke ʻano he makua, uh, noho ma ka hale, noho wau ma ka hale me kaʻu mau keiki ʻelua no ka lā holoʻokoʻa, a uh, No laila, ʻano hana wau i nā mea a pau, um, ma ke ʻano, ma koʻu ʻano, makemake wau e hana i nā mea a pau i like me koʻu makemake. A no laila, ma ka heluhelu ʻana i kēlā, ua ʻano, you know, nanalu wau i loko oʻu, ah, pono wau e hoʻolohe i kēlā kekahi a e noi no ke kōkua ke pono a e hoʻokuʻu i kekahi mau kuleana, ʻeā, no ka mea, um, ʻoi aku ka ʻoluʻolu paha no koʻu noʻonoʻo, no koʻu kino, koʻu ola, inā noi wau no ke kōkua, a um, ʻae, a laila ma, ke, ma ka ʻaoʻao ʻekalesia, um, aia kaʻu kāne ma ka ʻaha, ʻaha, kēlā huaʻōlelo, ka bishopric. um, poina wau i ka huaʻōlelo, akā, um, aia ʻo ia ma kēlā, um, a ʻike wau i ka hana nui ma kēlā ʻaoʻao, um, a aia wau ma ka primary, um, you know, no laila, ʻike wau i ke kuleana nui, a ka hana nui ke komo ʻoe i kēlā ʻano kuleana, kēlā kuleana alakaʻi. Um, no laila, ʻike wau i ka waiwai o ka ke kōkua ʻana, ʻeā, um, e, e komo wale, he mea Hawaiʻi kēlā, ʻeā, e komo i ka hana, e kōkua ke pono, um, i holo pono nā mea a pau. Um, ʻae, ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo nui iā ʻoe, Pōmaikaʻi. ʻAe, ʻike, ʻike wau ʻae, pololei. A ua maikaʻi kāna uh, ʻōlelo aʻoaʻo iā ia, ʻeā, e like me kāu, ua kūpono no kēia wā kekahi, no laila, um, yeah, no, no, no nā kumu, keu hoʻi nā kumu, ʻeā, makemake nā kumu e hana lākou, o no lākou iho, o lākou iho, ʻae. me kēlā. Um, e Kēhau, he manaʻo paha, a i ʻole e holomua, he manaʻo paha? Okay, maikaʻi. He manaʻo. Uh, mahalo nui nā manaʻo, uh, no ka mea, he kōkua kēlā ka pono i ke kōkua. Uh, manaʻo, manaʻo pū wau i kēlā manaʻo, ʻo, ʻo ia uh, ke kū kaukaʻi, ʻo ia nō, he, he mea e kākoʻo aku, kākoʻo ai, a manaʻo, manaʻo pū wau, um, ʻaʻole kākou kōkua ʻia, akā ma o ka ʻae ʻana iā haʻi e kōkua, kōkua ʻia ia kanaka kekahi, no ka mea, e pōmaikaʻi ana kākou a pau. ʻEā, e pōmaikaʻi. No laila, um, ʻae, um, kēlā ʻano hoʻokuʻu i kēlā kuleana i mea e kōkua ai kākou a pau, he, he nani kēlā, a um, no laila, a, ʻae, kākoʻo nui wau i ka, kā ʻolua i ʻōlelo ai. Mahalo. Nani, nani ia mau manaʻo. Mahalo iā ʻolua. A e holomua kākou um, me kekahi māhele. ʻO kekahi māhele uh, ma ka mokuna 19, a uh, ʻo ka manaʻo nui o kēia e hoʻomākaukau pono ma mua o nā hana laʻa. A no laila, uh, ua uh, piʻi, ua, ua hoʻomākaukau pono lākou no ka piʻi ʻana i ka mauna e hui ai me ke Akua. Akā, ma mua o kēlā, ua, ua haʻi a walaʻau no ka hoʻomākaukau pono. ʻaʻole kākou komo wale i nā hana laʻa, a pono e mākaukau uh, ma nā ʻano like ʻole. A no laila, e heluhelu wau i kēia mau mokuna. Uh, aia ma ka uh, mokuna 19, uh, paukū ʻumi, 11, a me ka 17. A ʻōlelo maila ʻo Iēhova iā Mose, E hele ʻoe i kānaka, e hoʻolaha iā lākou i kēia lā, a ʻapōpō, e holoi hoʻi lākou i ko lākou kapa. E hoʻomākaukau no ke kolu o ka lā, no ka mea, i ke kolu o ka lā, e iho mai ʻo Iēhova i mua o nā maka o kānaka a pau ma ka mauna ʻo Sinai. Kaʻi maila ʻo Mose i kānaka ma waho o kahi a lākou e hoʻomoana ai, a hālāwai me ke Akua. A kū ihola lākou ma kahi ma lalo iho o ka mauna, a eia hou ke kiʻi a o ka mauna e ʻōlelo ʻia ana, e wehewehe ʻia ana. No laila, um, ma kēia manaʻo, uh, ma ka lawe ʻana i kēlā manaʻo liʻiliʻi no kēlā mau paukū um, pōkole, uh, e like me kaʻu pono kākou a pau e hoʻomākaukau pono uh, no nā lawelawe paʻa. ʻAʻole uh, kākou uh, komo wale uh, no nā lawelawe paʻa a pau. Uh, he, he kūpono kēia, he, he waiwai uh, kēlā hoʻomākaukau ʻana. Uh, iaʻu, ʻo ka mea nui uh, ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana. A no laila, uh, ma mua o ka papekiko ʻia ʻana, pono e aʻo ʻia i nā mea a pau, pono e aʻo ʻia i nā mea a pau, a maopopo pono uh, i ia lawelawe paʻa o ka papekiko ʻia. A pēlā nō me ke komo ʻana i ka hale laʻa a me uh, kēia kiʻi ʻē aʻe o ka ʻaha ʻaina a ka Haku. Uh, he mau manaʻo paha kā ʻolua no, no ia mea? He manaʻo koʻu. Uh, ma, manaʻo wau e like me kāu ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana um, kākoʻo wau i kēlā um, manaʻo pū wau i ka hoʻomanaʻo ʻana iā Iesū. A ʻo ia, ʻo ia ke, ka meʻe o kākou, a ʻoiai he kuaʻana kekahi, a kēia mau lawelawe paʻa i mea e hoʻomana, hoʻomanaʻo ai i kāna hana, a ʻoiai he mau kānaka kākou a poina i nā manawa a pau he nui, he wā kēia e hiki ai ke hoʻomanaʻo i kāna mau hana, a ʻo ia ke kumu no kēia mau lawelawe paʻa e pono ai kākou. Um, ʻae, no laila, um, maikaʻi ka ka hoʻomanaʻo ʻana mai iaʻu e pili ana kēia, no laila mahalo nui. ʻO ia. He pōmaikaʻi, he manaʻo paha? ʻAʻole. ʻAe, no laila, um, ʻaʻole wau i ʻike, aia kēlā kala mai. Um, uh, ua noʻonoʻo wau a ua hoʻomanaʻo wau i nā wā uh, nui a uh, ʻo kekahi mea uh, ʻo ka sila ʻana i kaʻu kāne, uh, me kaʻu kāne. Um, ma mua naʻe o kēlā ua noho māua ma kekahi papa uh, e aʻo ana e pili ana i kēlā ʻano lawelawe paʻa. A uh, mahalo wau um, e like me kāu um, ʻo ka mea, ʻo ka mea mua, pono e hoʻonaʻauao ʻia. ʻO ka mea ʻelua, ʻae, pono e ʻimi pehea e like ko kākou ʻano me ko Iesū Kristo ʻano. A ʻo kekahi mea, he aha, he aha kāu e, e hoʻohiki ana? He aha kāu e berita ana a, i ke Akua a, ma mua o ka hana ʻana? A mahalo wau i kēlā a, mau kumu i aʻo ai iā mākou ka poʻe i noho ma kēlā papa. Um, a ʻo ka mea nani kekahi, ʻaʻole pau ke aʻo ʻana. ʻAʻole kākou hōʻea i kekahi wahi. A, okay, maopopo i nā mea a pau. ʻAʻole. A i ka lā hope loa, mau nō ke aʻo ʻana i nā mea he nui. Um, a no laila, mahalo wau i kēlā. Aha. ʻAe. ʻAe, e holomua kākou. Um, a ʻo ka mahele hope loa, a ʻo ka mokuna 20, a aia nā kānāwai he ʻumi o Iēhova ma kēia mokuna nei, a mai ka paukū ʻehā a i ka 17. A ua manaʻo wau, e heluhelu kākou, ʻaʻole wau i heluhelu mua ma mua o kēia i nā kānāwai he ʻumi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A noʻonoʻo wau iaʻu e hoʻomākaukau ana, like, ʻaʻole wau i heluhelu mua. Ma he, ma hea wau? No laila, ua manaʻo wau, maikaʻi kēia, ka, ka heluhelu ʻana, ka lohe ʻana i, i ka mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, um, aia iā ʻolua nā palapala hemolele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki, hiki ke komo pū i ka heluhelu leo nui ʻana? Oh, maikaʻi. No laila, e hoʻomaka wau me ka ʻehā, a laila e hana kākou um, kēlā me kēia paukū, a ʻo wau ka ʻehā, Pōmaikaʻi ma hope oʻu, a laila Kēhau, a i ka 17. Okay, e hoʻomaka wau. Mai hana ʻoe i ke kiʻi i kālai ʻia nou, ʻaʻole ma ka like ʻana o kekahi mea i ka lani i luna, a me ko ka honua i lalo, a ma loko hoʻi o ka wai ma lalo o ka honua. Mai kūlou ʻoe i lalo iā lākou, ʻaʻole hoʻi e hoʻomana iā lākou, No ka mea, ʻo wau nō Iēhova ʻo kou Akua, he Akua lili, e hoʻopaʻi ana i kā nā mākua hala i nā keiki, a hiki aku i ke kuakahi a me ke kualua o ka poʻe e inaina mai iaʻu. A e aloha ana hoʻi i nā tausani o ka poʻe e aloha mai iaʻu, a e mālama hoʻi i koʻu mau kānāwai. Mai hoʻohiki wahaheʻe ʻoe i ka inoa ʻo Iēhova ʻo kou Akua, no ka mea, ʻaʻole loa e hoʻāpono ʻo Iēhova i ka mea hoʻohiki wahaheʻe i kona inoa. E hoʻomanaʻo i ka lā Sābati, a e hoʻāno ia. I nā lā ʻeono e hana ai ʻoe i kāu hana a pau. Akā, ʻo ka hiku o ka lā, he Sābati ia no Iēhova, no kou Akua. ʻAʻole loa ʻoe e hana ia lā, ʻaʻole ʻoe, ʻaʻole hoʻi kāu keiki kāne, ʻaʻole hoʻi kāu kaikamahine, ʻaʻole hoʻi kāu kauā kāne, ʻaʻole hoʻi kāu kauā wahine, ʻaʻole hoʻi kou holoholona, ʻaʻole hoʻi kou kanaka ʻē ma kou mau ʻīpuka. No ka mea, i nā lā ʻeono i hana ai ʻo Iēhova i nā lani, a me ka honua, a me ke kai, a me nā mea a pau ma loko o ia mau mea, A i ka hiku o ka lā i hoʻomaha ai, no laila, no laila hoʻi i hoʻomaikaʻi ai ʻo Iēhova i ka lā Sābati, a hoʻāno ai hoʻi ʻo ia ia lā. E hoʻomaikaʻi ʻoe i kou makua kāne a me kou makuahine i lōʻihi ai kou mau lā ma luna o ka ʻāina a Iēhova kou Akua i hāʻawi mai ai iā ʻoe. Mai pepehi kanaka ʻoe. Mai moekolohe ʻoe. Mai ʻaihue ʻoe. Mai hōʻike hoʻopunipuni ʻoe e hewa ai kou hoalauna. Mai kuko ʻoe i ka hale o kou hoalauna, mai kuko i ka wahine a kou hoalauna, ʻaʻole hoʻi i kāna kauā kāne, ʻaʻole hoʻi i kāna kauā wahine, ʻaʻole hoʻi i kona pipi, ʻaʻole hoʻi i kona hoki, ʻaʻole hoʻi i kona mea a kou hoalauna. ʻIke akula nā kānaka a pau i ke hekili, a me ka uila, a me ke kani ʻana o ka pū, a me ka mauna e uahi ana, a ʻike akula nā kānaka, weliweli ihola, neʻeneʻe akula, a kū ma kahi mamao aku. ʻO ia. Mahalo nui iā ʻolua. A hoihoi ka heluhelu ʻana ma ka Hawaiʻi. A pono paha wau e hoʻi hou a hoʻohālikelike i ka mea i aʻo ʻia ma koʻu wā keiki ma ka Pelekania nō hoʻi, a laila hoʻohālikelike i nā huaʻōlelo i koho ʻia ma ka Hawaiʻi. A hoihoi nō kēia noʻu. Mahalo nui iā ʻolua no ke komo ʻana i kēia kūkākūkā a no kēia mau palapala. ʻO ia wale ihola nō. Mahalo, mahalo nui a no a nā manaʻo i hāpai ʻia um, no kou hoʻomākaukau ʻana e Keliʻikanoe. Mahalo nui. Um, a ʻae, e pule pani ana wau, no laila e hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia lā um, Sābati i hiki ke hoʻomaha mai nā hana o ka pule, um, hiki ke hoʻonani i kou inoa i kēia lā. A e ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i kēia lā ma kā mākou mau hana, e hoʻokō i nā kuleana, e palekana ma ko, uh, kā mākou mau hana, a e ʻoluʻolu e mālama i ka poʻe nele a ʻilihune, a ka poʻe ʻehaʻeha, a ka poʻe e pono i ke kōkua. E huikala mai i ko mākou lawehala ʻana, a e kōkua mau iā mākou i ke koho ʻana i ke ala kūpono. A aloha nui mākou iā ʻoe, a mahalo hou no nā mea a pau i loko o ko mākou ola. A ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. Mahalo nui! Mahalo a hui hou kākou! Hey, aloha.